Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua păn kơ. Lăng hiăp lăng kamra tơ kơ ñu. Alum kơ bơni biă mă mĕt wa, anŭn tring ƀuôn sang khăp ƀing tơ, ayŏng adơi kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi yơr lê. Ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta hmâo anih, gah Krông Pa yơh. Krông Pa. Krông Pa jing hrơi anai. Xã Chư Rcom, huyện Krông Pa. Xã Chư Rcom lĕ huyện Krông Pa lĕ hmâo hrơi anai lĕ arăng nao mă mơnuih, kơ ơi Mă Kiu kơ Sar Huan. Mă Kư, ƀuôn Hiu. Mă Kư. Sar Huan, tui ih ƀuh kơ Sar Huan anŭn bruă hơget ñu soh, kơnuk kơna tui nao mă nao wai ñu lĕ, bruă hơget kơ hmâo. Tui ih ƀuh dêh, tui ih ƀuh ta lĕ ƀơ̆ng tam tih ta lĕ min lĕ, tui hluai jah ta anŭn, ta min kua lĕ bruă anŭn ta min ih. Tơm anai tui kơsem anai tui mă dơ̆ng. Anai dơ̆ng, mă tơl ƀah hma tih. 10 giờ, 10 giờ mơ̆ ưp anai. 10 giờ ngày, lơ 10 anai. Lơ 10 anai. Anŭn jing tơlơi pui ta pui ta pơthâo anai. Ta mơ̆ ta phaih anai anŭn čang kơ abih bang mĕt wa khŏm dŏ tah pơ čar Mi. Tah pơ čar Prang, tah pơ čar lŏn tơpơngư ta tih. Čang kơ thâo ƀuh kơ triă Yuan ngă, anŭn tơlơi soh ta ngă. Tơlơi ñu ƀuh tơlơi soh anŭn, ta lĕ min tui, ta min ñu kua lĕ anŭn, ta lĕ abih anŭn ta. Tui soh hơget lĕ, soh hơget, hơget bruă ñu soh lĕ ta anai, Yuan lĕ đaŏ hă, Yuan hơget lĕ ơi Mă Kư ngă lĕ, kơ Sar Huan anai ngă lĕ. Anai ta kơ wĭt pơ sang anŏ lĕ anŭn kơ abih prŏng bruă ñu tơlơi kơ đuaĭ anŭn. Kơ huĭ kơ ñu mơ̆n kơ đuaĭ anŭn. Samơ̆ mơ̆ mă lĕ anŭn lĕ pơwĭt lah anŭn lĕ. Samơ̆ anai dơ̆ng nao mă dơ̆ng. Samơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lah. Kơ đaŏ Ơi Adai samơ̆ nao mă kơ mơ̆ng hmam Adai dih. Kơ hlăk pleh pô đaŏ kơ. Yan pĕ pô đaŏ. Yan anai, yan pĕ pô đaŏ. Ih thiăp, ană kơ ƀui anŭn, kuing hai anŭn. Nao mă čư mă kơ. Kâo thâo mơ̆n anăn ñu. Jing ta čư mă kơ anŭn ƀiă nao ƀă xã, ƀă huyện anai, ta thâo anai. Anai, ta lĕ kâo tơlơi mơthưr anai, jing kơ abih bang mĕt wa khŏm dŏ ta, thâo sa pran sa jua, hmâo tơlơi khăp pap, kơ anŭn ƀut nao sa rap lan. Wơ̆t čar Việt Nam tih, hmâo tơlơi ĕp kơsem lăng, tơlơi Yuan ngă anŭn. Tơdah ta dăp nao lŏn ala ñu hă, tơdah ta sĭ ană plei pla ñu hă. Tơdah lĕ ta ur triu ƀơi sang anŏ ñu hă, prŭng ƀơi Hà Nội ñu hă. Anŭn thâo ñu ngă kơ ta ƀai anŭn. Yua mơ̆ ta lăng abih bang ană plei pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn, kâo čang mŭt hrơi anai dơ̆ng. Hrăm mơ̆ng tơm brơi lĕ. Jing ta ƀơi gah ƀôn du kâo anŭn lĕ. Ñu iâu abih bang ană plei pla ƀôn sang nao họp ta nao sang hră anŭn. Laih anai dơ̆ng anŭn mă ơi Mă Kư kơ hrơi anai. Anai 10 giờ. Ih thiăp. Kuing hai. Ană kơ ƀui. Ƀiă sa čô anŭn ơi Mă Kư ôh. Ƀui krăč kơ ƀôn Dak Lak anai. Dak Lak ƀôn Yă. Ƀôn Yă dơ̆ng. Yua mơ̆ anŭn ngă anŭn. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ mă ană plei pla ƀôn sang ta. Ñu hơnă, ñu hơi nao dăp lŏn ala ta. Ñu hơi nao prŭng ta, ñu hơi mă krư̆ čăm piêng ta. Tơlơi anai kơ nao hăng tơlơi đaŏ lĕ brơi tơlơi đaŏ ngă lĕ ñu lĕ. Samơ̆ ñu nao pơ anăp tih ñu lĕ anŭn Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc anŭn ñu lĕ brơi tơlơi ngă lĕ. Ngă lĕ. Samơ̆ anai anai ñu ngă dơ̆ng anai brơi mĕt wa khŏm dŏ ta tih UN Liên Hiệp Quốc kơsem dơ̆ng lăng brơi ñu ngă anai. Yua hă ƀuh. Yua hă soh. Brơi anŭn. Tơlơi ñu mă ƀuh tơnap arăng tih ñu pơi lĕ. Ngă lĕ ñu lĕ. Lĕ lĕ ta tlôn arăng đuaĭ anŭn ñu ngă mơ̆n tih dơ̆ng. Ngă mơ̆n tih dơ̆ng. Anŭn tơlơi cộng sản ñu lĕ. Anai tơlơi abih bang ñu lĕ cộng sản, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nghe, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Anŭn lĕ, anai ta ƀuh biă mơ̆n ta yơh anai, tơlơi triă ñu ngă anai. Anŭn, jăm tơlơi ƀuh tơlơi ñu prŭng ană ƀôn sang ta. Tơlơi ta hyu dăp kơp thơ, dăp jim mơnuih thơ. Ngă tơlơi anŭn yơh, tơlơi ñu iâu dơ̆ng. Pơ anai kơ min ta, brơi wĭt anŭn min hĭ tơlơi mơak yơh ta min. Kơ đih nao ƀah hma, kơ nao wai pô đaŏ kơ. Yua anŭn kơsem mă dơ̆ng. Anŭn anai ta pral anai, bruă anai, ƀơi sang anŏ anai. Samơ̆ ta ƀuh anai, mơ̆n ta ƀuh anai. Anai ta jing phaih đĭ, čang kơ abih bang mơnuih lŏn ala thâo. Yua anŭn anai, tơlơi abih bang ta ƀuh ih thâo, tơlơi tơm hrơi tơm brơi, brơi tơm tih. Tơlơi ta định vị nao kơ anih gah Krông Pa lĕ, lŏn ala tlŏ pơtâo. Yua anŭn anai ñu huĭ tui lĕ kơ Sar Huan, Mă Kư anŭn lĕ. Mă Kư anŭn lĕ. Ñu huĭ pô anai yơh, wai lŏn ala anŭn ñu lĕ. Kơ yua kơ đih pơ hma wai čư̆ ñu mơ̆n. Yua anŭn anai kơ ñăm anŭn mă anŭn wai kơ. Pô anai kiăng đaŏ ƀuh kơ anŭn kơnơ̆ng pô đaŏ Ơi Adai đôč lah. Pô đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu thâo bruă hơget ôh. Lĕ đuaĭ tui lĕ đuaĭ ƀơi kiăng đuaĭ pơ ta Campuchia. Arăng mă hĭ ñu. Ih ƀuh yơh. Rê klĕ mă hĭ ñu leh, lĕ dơ̆ng kơ pơsă. Jing đuaĭ tui kâo mơ̆n anŭn. Đuaĭ tui mơ̆n yơh. Jing kâo mơ̆n ček pia kơ. Anŭn lah. Samơ̆ pơ anai lĕ kơ, huĭ lĕ ƀuăn rŏng lah kơ ƀuăn anăp ñu. Tơdah lĕ kơ kơnơ̆ng đaŏ thơ. Samơ̆ anai nao mă kơ dơ̆ng. Mă mơ̆. Tơ ƀuh tơlơi lĕ, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Lĕ brơi tơlơi lĕ ngă. Tui ih ƀuh dŏ ih mơ̆ kơ anai lĕ yua ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng nao bưp ñu anŭn hiư̆m pă lĕ arăng kiăng bưp ñu. Yua kơ anai ñu pô anai ñu, yua anŭn anai kơ anai ñu hmư̆ anai ñu. Anŭn yơh ƀă. Tơm rup arăng mơdah, tơm rup arăng mơthưr, anŭn arăng mă ñu hlâo dih anŭn. Lĕ mă hăng ih anai yơh. Yơh, mă kơ yơh. Mă hăng ih anŭn lĕ arăng mơthưr rup kơ ñu anai lĕ, yua dah arăng mơ̆ng anai pơ anăp ƀing tơpul djă bruă ƀôn hơkŭm čar tač rơngiao. Kiăng nao bưp tổng lãnh sự Mi. Yơh, yơh. Ñu dŏ ƀơi kơ anŭn kiăng nao bưp tơ ñu. Yua anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh ñu, yua dah arăng kiăng bưp arăng hmâo pơdŏp ôh anai ñu. Arăng hmâo pơdŏp, arăng công khai. Công khai yơh. Yua anŭn công khai ƀuh hrơi anai lĕ nao mă kơ mơ̆ hmua lĕ biă kơ lăp sang. Pơ xã thâo ƀuh huyện anŭn ta thâo. Ka thâo anai. Tơ ta ƀuh ñu nao čơ mơ̆ hmua. Čơ mơ̆ hmua yơh. Tơ arăng mơ̆ yơh lĕ ta ƀuh anŭn. Samơ̆ biă kơ lĕ, ƀu biă kơ lĕ ta ka thâo ôh, ƀu djơ̆ čô ñu ôh. Lu mơnuih kring ta ngơ ta lĕ. Ƀing arăng dŏ mă ră anai, tui ih krĕč anai hmâo abih bang găp ñu tui rơpăn čô ră mă. Yua hăng tơlơi anai pioh mông, anai tơlơi ngui ngor hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ tơlơi Khua Yang đĭ kơ lĕ pơ adih dih. Yơh, yơh. Yuan yua hrơi Phục Sinh. Yua kơ anŭn mĕt wa ah, ană tring ƀôn sang ƀơi dŏ anai hơtai ƀôn kơpui mơ̆ hmâo lu kơ tơlơi rơngot kơ ană plơi pla ta lĕ, kơ tơlơi hơdip ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, hăng hơdip hăng Yuan. Yuan hơnai ñu brơi mă ană ñu anŭn, tơlơi anŭn. Wah, ia bah, ƀơi bah anŭn ka ƀu abih ôh, đu mơ̆ kŏ ka lim lĕ. Tui ih lĕ lĕ anŭn ñu. Thiệp. Thiệp, mrâo anai mơ̆n. Mrâo anai đôč. Čơđai mrâo anai mơ̆n. Ƀuh yơh. Pơ ƀing thôn tha ñu, ƀing khua pơpă mĭ ma ñu pă ñu lui. Yua anŭn ñu brơi ƀing hơđeh mrâo anai ngă ƀu thâo phô. Tui ñu čăm, tui ñu piêng. Tui staih ñu ngă ană biă. Mĕt wa khua mơduôn plơi pla ta. Yua anŭn yơh. Abih bang hăng mĭ ma ñu. Ñu hăng mĭ ma, mĭ ma ñu brơi ñu ngă, ñu ngă. Anŭn yơh. Ñu kiăng pơdjai hĭ abih, pơluč hĭ hlơi pô đaŏ. Ñu pơluč hĭ abih hlơi pô thâo khăp lŏn čar. Yua anŭn kâo tơña ih anai dơ̆ng tui gah kring tui ta định vị tăm brơi lĕ kơ mă dua ta định vị anŭn ta. Čư̆ gơ̆t lĕ ñu tơ čong tui hơnai lĕ ƀuh pơtâo. Anai, mă pơtâo. Čư̆ Lŏ Ung anŭn ñu mă lĕ čư̆ Lŏ Ung. Ƀuh pơtâo anŭn. Anŭn ta định vị ta tăm tiah đĭ anŭn. Bơ anai dơ̆ng anŭn čư̆ anŭn mă čư̆ Duôn anŭn Ê Suai anŭn. Čư̆ Duôn Ê Suai. Čư̆ Duôn Ê Suai. Ƀuh pơtâo, ƀuh čư̆ hlâo. Ƀuh pơtâo. Anai ñu jah abih tơm tiar. Anai ta čang tiah đĭ, mơ̆ng gih kơ anai tăm tiah đĭ. Yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng phung lan dơ̆ng čŭk čư̆ Kŏm anŭn mŭk abih tŭ ƀuh pơtâo ngur mơtam. Ƀuh čư̆ mơ̆m 20 héc. Anŭn ñu ngă. Ƀuh pơtâo lŏng phă ƀuh pơtâo mơtam, kuă pơtâo mơtam. Sĭ lŏn mơtam. Sĭ anŭn mŭk ƀơi gŭp anŭn mă čuah mơtam, anai pơkhưng ƀuh pơtâo phă mơtam. Samơ̆ anăk tăk Jrai ta biă. Jah mă tơkơdư ñu anŭn mơ̆, hiam anŭn krư̆ kơ dua mă anăk kơ hĭ. Mă yao kơ. Ngă anŭn tơ mơ̆ tơlơi tơm tơm. Pơ ñu lĕ mă pơtâo čô pơ lŏn tơ hmâo mă ôh. Mơ̆ mă ñu. Anŭn, pơsă, ngă pơsă ñu, phung lan. Ƀing ñu anai, ih Hùng, ih Lư, ih Tư. Ƀing hă, ƀing công an ñu pơ anai anŭn, ngă prŏng anŭn. Lĕ anŭn mă mlei ƀŭk anŭn. Ƀing ñu yơh, mă lŏ ih Thuôn anŭn. Anăk ñu tơ ngă kiểm lâm, ƀu anăk ƀôn sang kơ đĭ dih, pơklŏng lan thu mă. Ih Tuan, ih Tuan kơ lĕ pô dŭk mŭk Jrai tơ anŭn. Ƀing ñu yơh anŭn. Ƀing čơlŏng ñu, ƀing krăp mă ƀing anăk ƀôn sang anŭn. Ƀing anŭn ăn cướp ta lĕ anŭn. Tơm ñu lĕ anăk ƀôn sang ta ăn cướp. Anŭn cướp yơh ñu lĕ. Tapi ñu cướp tơm ta anăk ƀôn sang lŏ. Anŭn yơh. Dua tơ ta ngă kiểm lâm ngă giao thông ta dŭk ƀă kơ pơprŏng lu. Dua tơ ngă giao thông ta đa arăng nao đường quốc lộ. Anai anŭn čơkă anăk ƀôn sang anai lĕ hma anŭn. Hma anŭn. Anŭn anai mă. Yua anŭn tơlơi ngă anŭn. Tiăm lĕ mơ̆ tơlơi pơhrăm, lĕ mơ̆ tơlơi pơmtô lĕ lĕ. Čang anăk ƀôn sang brơi ƀơ̆ng đĭ kơ yar, trŏ sah anŭn lĕ, anŭn mơ̆ mă ƀai anŭn. Tiăm lĕ đầu tư lĕ anŭn, anŭn lĕ ñu đầu tư brơi lĕ anŭn, tiăm mơ̆ pơmtô ñu djă rai. Mơ̆ e ñu djă mă rai Hà Nội. Anai mă ƀôn sang kơ hơpuh dih phak 3 triệu, đa 5 triệu, đa 6 triệu, jing lĕ ƀôn sang kơ anŭn. Ñu anai dŭk mă lưh ñu. Anŭn anŭn tơlơi ñu ngă. Anŭn mơ̆ anŭn tơlơi tơm tơm. Tui ta ƀuh anŭn ƀơi anih lŏn tăp ngơ ta anŭn pah pah ih biă anŭn ta tui tăm brơi, tăm dih anŭn ta hmâo mông ta định vị anŭn lĕ jing pơtâo yôm ih. Yôm yơh. Lŏn čar tăp ngơ ta dih, tui ñu yua anŭn đa granit ñu yua. Đa granit yơh pơtâo kơ mơi hmâo mơ̆n pơtâo anŭn, pơtâo anŭn tơkŏ lah. Lah. Ču sam ih đŭk, pơtâo kŏ ih đŭk ñu hiam tăm pơtâo anŭn lĕ lăm sa boh dêh ñu biă anŭn sĭ tui Hoàng Anh Gia Lai lĕ ñu mă ñu sĭ. Pă anih ngoài Bắc ñu 1 triệu, ta ñu biă anŭn hơpô pă čar ataih ƀiă dơ̆ng hmâo 4 triệu, 8 triệu dih. Hơpô pơtâo anŭn hŏ. Yua anŭn sa tơlơi yôm tơmă kơ tơlơi lŏn ala, yua anŭn yơh ră anai ñu kiăng pơrai abih bang. Tui kơ mĕt wa khua mơtuan ta lơ tơm ƀing hmâo sŏ đet tơ ñu kiăng pơdjai laih anai hmâo yơh. Ñu ƀu lui ôh. Anŭn yơh tui ơi mơkŭ anai ră hrơi kơ̆t, blan kơ̆t, arăng biă lĕ ta ƀu thâo ôh. Yua ta ƀu thâo klă ôh, anŭn có thể mơ̆ng anai pơ anăp. Mơ̆ tui duah kơsem lu, lăng klă, kơ abih bang bruă ñu mă krư̆. Ră anai mơi ih ƀuh mơi pơdah rup ñu, brơi ih thâo. Ih mơkiu anai, tŭ kơ kơnai Yuan tŭ mă krư̆. Nao mă hrơi anai lơ 10 blan 4 thŭn 2023 anai. Anŭn ƀă. Ih Thiếp nao mă, ih Thiếp nao mă, dua čô tơ ñu. Dua čô tơ ñu. Yua anŭn anăn ƀing dua rup dua čô anŭn mơi pơkăm dah mơi pơdah pô anăn rup pô kơ Ksor Huan anai. Bơ̆n Hiu. Bơ̆n Hiu. Mơi pơdah rup ñu, wơ̆t kơ tơlơi chứng minh ñu. Yuan iâu thẻ căn cước ñu anai. Thẻ căn cước ñu, brơi ih ƀuh klă, kơ tơlơi ñu ngă sat. Kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu pơhiăp, ta ƀu pơdơ̆ng hiư̆m pă thâo hơdip lĕ. Ƀu djơ̆ ha čô Ksor Huan anai ôh ñu kiăng djai. Ƀu djơ̆ ha čô Ksor Huan anai ôh ñu kiăng mă lu mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng tơpul anŭn. Tơpă ngơ Dega ta hlơi thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Ñu mă abih yơh. Yua anŭn tơlơi ñu mă kơ ñu ngă, ñu mă ƀu djơ̆ ñu pơdjai ih ƀu tơngan ôh, ñu mă lĕ ñu čem sơi ih. Brơi ia mơñum ih, ñu pơkă ih hơdip mơ̆ng 10 thŭn. Ƀôdah 3 thŭn, ƀôdah 4 thŭn tơ anai ih djai. Djai đa lĕ tơlơi ră thần kinh ih anai, djai lă hlung sơi ih anai, đa lu tơlơi ruă ih, ñu ngă, anŭn ruă. Anŭn mơ̆ng anai ih hmư̆ laih tui anŭn Ksor Kŭ mă Huan, Huan Ksor Huan, ih hlơi ñu găl ih. Čô ih. Čô. Čô ih. Čô. Ih găl ñu ơi ih. Kâo găl ñu ơi. Yua anŭn anai ñu anai Ksor anŭn, anŭn anai lĕ ră tlê ih ƀuh laih. Kơ abih bang bruă ñu kơ boh sang kơ či ƀu djơ̆ arăng ôh. Anŭn ƀu dưi mă ôh. Tah hĭ Ksor anŭn anai lĕ mă ơi gơ̆. Hiư̆m pă mĕt wa. Găl mơ̆ kơ tơlơi anŭn hă. Anŭn mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ hrơi anai, mơi tui duah kơsem anai, mơi brơi ƀing tơpul tui duah lăng pơpă ñu ba, či ƀai ñu krư̆. Anŭn mĕt wa. Mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi mơđung hăng tơlơi lĕ lu. Hloh dơ̆ng, mơ̆ng tơña Dega ta abih bang brơi kơsem lăng, kơ hơdră kơnuk kơna kơđang kơsan Việt Nam ñu ngă anai. Bơni rơbat anai, bye bye.